Duniani sote si tunapita, ya nini maisha kufanya vita? Sababu nakasirika, kumbuka maisha tutayaacha. Unaona nichukia bila sababu, unafurahi sana mimi nikipata tabu. Kama maisha yale, hakuna loishi milele. Wakopi watu wakale, wametangulia mbele za haki. Mina familia inanitegemea, lakini unaona poa unanipakazia. Kesi za robari unansingizia, furaha yako uone mimi natokomea. Haina maana, umedhamiria nipotee mana, umemwaga pesa zako zote lana, itakutafuna utekete.